Ӟечбуресь! Студиын Светлана Вахрушева. Тодмато шаерысь иворъёсын. Нош кутскыны ӵектӥсько валтӥсез бордысен. Удмуртиын туннэ Кун Думалэн тӧроез но ньыль комитетъёслэн кивалтӥсьёссы ужазы. Шаерын улӥсьёсын кенешон мынӥз пӧртэм ӧръёсъя: кинематограф, МР но быръёнъёс. Гектарысьтыз 30 центнер чабей, нош йыды 25 центнер. Калтон ужъёсъя нырысетӥ йылпумъянъёс лэсьто Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёсын. Нош Ижкарысь Кызьпу арамаын удмурт нылпиос кузёяськизы. Татын кык кылъем нылпиос понна «Нуныкай» центрлэн нырысетӥ пумиськонэз ортчиз. Удмуртиын туннэ Кун Думалэн тӧроез но ньыль комитетъёслэн кивалтӥсьёссы ужазы. Вячеслав Володин элькун кивалтӥсен Александр Бречаловен ӵош пумиськылӥз муниципал кылдытэтъёслэн тӧроосынызы. Вераськон пӧртэм пумо пӧрмиз. Быръёнъёсын герӟаськем валантэмъёсын ӵош шараямын вал музъемен шугъяськонъёс, концессионеръёсын кусыпъёс, поселениосты огазеян юанъёс. Кун Думалэн тӧроез нимысьтыз саклык висъяз Удмуртилэн коньдонэн герӟаськем шугъяськонъёсызлы. 21 миллиард манет банк кредитъёс. Лыдпус ичи ӧвӧл, пусйиз Вячеслав Володин. Та юанэз сак чаклало федерал центрын. Но соин элькун тӧролэсь ужъёссэ быдэсъясьлы та ужпумез сэрттыны-пертчыны кулэ. Огназлы ӧвӧл, та уже кысконо Удмуртиысь депутат корпусэз. Нош тазалыкез утёнъя комитетлэн кивалтӥсез пумиськылӥз шаерысь эмчиосын. Дмитрий Морозовлы ӧнерчиос веразы вормонъёссы но шуг-секытъёссы сярысь. Та ёзэт али гинэ вордӥськем нуныослы чакламын. Реанимациын туж дуно но туала улонлы вань куронъёсызлы тупась эмоборудование. Но шугъяськон но вань, уг тырмо эмчиос. Малы эм удысэ уг лыкто егитъёс, татын асьсэос ик валэкто. Уждун ичи но куронъёс туж бадӟымесь. МР воштӥське бере, выль оборудованиен ӵош бадӟым кулэяськон кылдэ вылӥ тодон-валанэн ӧнерчиослы но. Соин али Кун Думаын эскериське аккредитацияя выль радлык. Дмитрий Морозов вуылӥз телемедицина центре но. Ӵапак татын секыт диагнозъёсъя ӵошен кенешо ёрос больницаысь врач но кар клиникаысь ӧнерчи. Гуртъёсын но ёрос центръёсын эмъюрттэт сётон сярысь вераськон ӝутэмын луоз парламент кылзонъёсын, пусйиз Дмитрий Морозов. Со отчы пыриськыны куриз элькун министерствоысь ӧнерчиосты но. Кам но Буй шуръёс вамен выжъёс вылтӥ потон понна дун басьтыны кутскизы. Та пумысен водительёслэн кык пумо кышканъёссы вал: черодъёс кылдозы но дунъёслэн вормонтэм быдӟалазы. Туннэ милям съёмочной группамы вуылӥз Кам дуре но ми ас выламы чакламы, кӧня дыр быре. Туж ӧжыт, 2 минут котыр. Автомат лыдӟе машина сярысь иворез, тыроно дунэз поттэ табло вылэ. 250 манет легковой автомашиналы, бадӟым машинаослы но автобусъёслы 1150 манет. Туж дуно, шуо одӥгъёсыз водительёс, нош мукетъёсыз пусъё: паромез возьман дыр дуногес вал. Чакланъёсъя, выжъёслы кулэяськон бадӟым. Уго шутэтскон нуналъёс куспын гинэ 4700 машина соос вылтӥ ортчиз. Ватсалом на, Камбарка ёросын улӥсьёс понна капчиятонъёс чакламын. Кык толэзь ортчыса, соос понна дунъёсты кулэстозы. Россиысь школаосын ужась тужгес усто дышетӥсьёслэн нимъёссы шараямын. Удмуртиысь 13 педагог пусъемын. Ваньзы соос дышетонъя Россия министерствоен вожвылъяськонъёсъя кутэм куронъёслы тупазы. Нош соос чурытэсь. Дышетӥсь аслэсьтыз быгатонлыксэ возьматэм сяна, пиналъёслэсь азинскемзэс но будэмзэс пусйыны кулэ. Вормисьёс пӧлын Якшур-Бӧдья ёросысь Мукшы школаысь дышетӥсь Валентина Абросимова. Мон ас понам тазьы малпасько. Может быть, та вормонэз басьтыны капчигес. А вот со планкаез возьыны, со дыр секытгес. Вот тон лэсьтӥд сое, та ужез тон пуктӥд аслыд ужпум, но тон сое быгатӥд лэсьтыны. Нош быгатод-а возьыны астэ, со нимез нуллыны быгатод-а, вормод-а? Россиысь усто дышетӥсь ним басьтэмъёс 200 сюрс манет премиен пусъемын луозы. Нош мукет 50 дышетӥсьёс, таосыз ини арлы быдэ Удмуртиын ортчытӥськись вожвылъяськонын вормисьёс, быдэн 50 сюрс манетэн пусъемын луозы. Сӥё-дано ужрад ортчоз дышетӥсьёслэн ӧнер нуналазы. 1-тӥ куарусёнэ Удмуртиын 1350 пала дышетонъя учреждениос ӧсъёссэс усьтозы. 600 пала школаос, 600-лэсь уно нылпи садъёс, 100 пала ватсаса тодон-валан сётонъя учреждениос. Элькунысьтымы дышетонъя но наукая министерство ивортэмъя, ваньмыз соос нылпиосты пумитаны дась. Кизнер ёросысь школаос но гужем ӵоже выльдӥськизы, чеберскизы. Ёросэ вуылӥз Юргис Алексеев. Кизнер ёросысь Кармыш школа гужем ӵоже вож-вож луиз. Шӧдӥське татын ужасьёслэн тыршемзы. Пушказ нош ваньмыз чиля. Кизнер ёросын 19 школаос, ваньмыз ик соос пиналъёсты пумитаны дась. Но бадӟым люкетаз нырысетӥ куарусён азьын утялтскон, чеберъян ужъёсты гинэ нуо на ке, кык школаосын лэсьтӥськисьёс куарусён толэзе но тыршозы на. Короленко школаын спортивный зал лэсьтӥськоз, Егульский школаын укноосыз воштӥськозы. Та ужъёсмы быдэстэмын ӧвӧл на, но быдэстомы. Короленко школаысь спортзал ас вакытаз ёросысь одӥгез тужгес но умоен лыдъяськылӥз. Пӧртэм спорт амалъёсъя ёрос ӵошатсконъёс ӵапак татын ортчылӥзы. Но со выльдэмез кулэ каре ини, сое туала куронъёслы тупамон карозы. Физкультура урокъёс куарусён толэзе кырын ортчылозы, но школаысь классъёс, коридоръёс синмаськымон каремын. Современная школа милям, укноосмы вошъямын, доскаос, интерактивный доскаос, компьютеръёс вань, компьютерный класс вань. Уже вот школа дась, всё, буямын, обновлено всё. Кисьмам емышъёсыныз витё ини Короленкоысь пиналъёсты школа-сад. Дышетсконниез йылпумъясьёсын мерттэм улмопуос но мукет емышо писпуос арлы быдэ шумпотто. Сорта яблони подвозили биологи, учителя, и выпускникъёс на память тани мерттуизы, сад каризы. Ветло выпускникъёс, малпало всё равно. Ностальгия по школьным хорошим годам. Школаос мӧзмемын ни кадь нылпи куараослэсь. Кӧня ке нунал ортчыса, шыпыт улӥсь коридоръёс но классъёс выльысь улӟозы, серекъям, вераськем, кырӟан куараосын тырмозы. Шаерамы 180 сюрс пала нылъёс но пиос гужем шутэтскемзы бере выльысь парта сьӧры пуксёзы. Соос пӧлысь 21 но ӝыны сюрс палаез нырысьсэ. Юргис Алексеев, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Нош Ижкарысь Кызьпу арамен удмурт нылпиос кузёяськизы. Татын кык кылъем нылпиос понна «Нуныкай» центрлэн нырысетӥ пумиськонэз ортчиз. Ӵектослэн кивалтӥсьёсыз, дышетӥсьёс занятиос но шудонъёс пыр люкаськемъёсты центрлэн ужан амалъёсынызы тодматӥзы. Пумиськонлы мылкыд сётӥзы «Камали» студиысь усточиос. Собере пиналъёс арлыдзыя группаосы люкиськыса пӧртэм станциосъя кошкизы: кылэз волятон, киужен вырон, крезьгуръя урок площадкаосы. Та ӧръёсъя ик уж мыноз «Нуныкай» центрын. Таӵе ӵектослэсь кулэлыксэ тросэз анай-атайёс валало. Каръёсын улӥсь удмурт семьяослы анай кылзэс утён секыт сётӥське. Пиналъёс понна пумиськонъёс, кытын соос быгато ваче тодматскыса удмурт кылын вераськыны, туж ӧжыт. Коть кӧня удмуртэн вераськы, ку соос пото адямиос пӧлы, ку пото школае, садике, магазинэ, ӟуч кылын ваньмыз верасько, и мынам тани нылы шуиз: а монэ некин но уг вала, малы мон удмуртэн вераськом, и мон номыр но уг быгаты солы вераны со сярысь. Туннэ Ижкарын удмуртлыкез нылпиослы пыӵатонъя пумиськонъёс радъяло кык кыллыкъя «Билингва» центр но «Анай клуб» огазеяськон. Но соос нырысь ик анай-атайёсын ужало, соослы визь-кенеш, юрттэт сёто. Нош «Нуныкай» центр быдэсак сӥземын нылпиослэсь удмурт кылзэс волятон ужлы, кыл тӥрлыксэс узырмытонлы. Тани та нылпиос, кудъёсыз али будо пӧртэм проектъёсын милям, кудъёсыз пумиськылозы котькуд арняе, может, кык пол, «Анай клубез» чакласа, соос быгатозы будыны сыӵе зэмос удмурт интеллигенцие. «Нуныкай» ӵектосэз кылдытонлы мылкыд сётӥз «Удмурт кенеш» огазеяськон. Ижкарлэн мерлыко ӵектосъя конкурсаз пыриськыса, кичӧлтонэз быдэстыны 100 сюрс манет утыны кылдӥз. «Нуныкай» та ар пумозь ужалоз шуыса чакламын. Но радъясьёсыз сое азьланьтыны луонлыкъёс шедьтыны тыршозы. Кутскыны кулэ. Уг вераськы, что ми всё, толалтэ быдтом, дугдом шуыса. Малы ке шуоно, со кутскыны секыт. Мар ке но кутскиськод, адӟимы ке, со кулэ шуыса, адӟимы ке, со мынэ шуыса. Со, конечно, ми кыӵе ке но луонлыкъёс шедьтыны тыршом, но со азьланьтӥськоз. «Нуныкай» центр ужзэ мытоз 9-тӥ куарусёнэ Ижкарысь Карл Маркс ульчаысь 395 номеро юртын. Отчы удмурт кылын вераськись яке кылэз валась 2 арескысен 9 аресозь пиналъёс ветлыны быгатозы. Светлана Кибардина, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Огъя куара сётон нуналозь кык арнялэсь ӧжыт дыр кылиз. Солы дасяськон азьланьтӥське. 30-тӥ гудырикошконысен адямиослэсь быръёнъёссы улон интызылэсь палэнын пыриськон сярысь куриськонъёссэс участковой комиссиос басьтыны кутско. Отчы 4-тӥ куарусёнозь вазиськыны луоз. Тодады вайтом, 10-тӥ куарусёнэ регистрацизыя куара сётыны быгатӥсьтэм адямиос быръёнъёсы мукет интыын пыриськыны быгато. Со понна али быръёнъёсъя улосвыл ӧрие яке трос ужъёсты быдэсъясь центре вазиськыны луэ. Нош 30-тӥ гудырикошконысен соос борды участковой комиссиос но итӥськозы. Быръёнъёслэн сьӧраз одно ик паспортэз яке со выллем мукет ужкагазэз кутыны кулэ. Ватсаса вералом на, али Россиын открепительной удостоверениос сётонъя ӧвӧл ни. Озьы ик куараез дырызлэсь вазь сётыны уг луы. Удмуртие вуиз тодмо режиссёр, Россиысь калык артист Станислав Говорухин. Дано киноусточи Ижкарын улӥсьёсты аслаз берпуметӥ уженыз, «Конец прекрасной эпохи» фильмен тодматӥз. Пумиськылӥз Элькун тӧролэсь ужзэ быдэсъясен Александр Бречаловен, культура ӧрысь азьветлӥсьёсын но «Мынам Удмуртие» радиолэн меӵак эфираз вуылӥз. Улосчиос Станислав Говорухинлы трос юанъёс сётъязы киноужъёсыз пумысен. Режиссёр вераз, азьланяз фильмъёс кылдытон бордын тыршыны уг ни чакла. Тужгес усто киноме учкисьёс доры вуттӥ ни, пусйиз Говорухин. Удмурт шаерын кинопоттонни удысэз азинтон пумысен но малпанъёссэ вераз. Быгатӥсь азинлыко коллектив, кудӥз тырше кино лэсьтон бордын, одно ик ӝутскыны быгатоз, соосты элькун кивалтӥсьёс синйылтытэк уз кельтэ, юрттыны кулэ. Станислав Говорухинлэсь кылъёссэ юнматӥз Александр Бречалов но ватсаз, со бордын уж мынэ ни. Кылем арын сярысь гектарысьтыз 4 центнерлы тросгес ю-тысь люкаське шаерамы. Со сярысь ивортэ гурт удысъя но сиён-юонъя министерство. Туннэ ог куиньмос люкетэз тысё но пуртэсо культураос утялтэмын. Кык арнялы бергес потӥзы туэ бусыосазы Дэри ёросысь «Путь Ильича» возёсын. Чабейзы гектарысь 30 центнер потэ ке, ӧз удалты туэ йыдызы, 25 центнер. Азьвыл аръёсын ӵошатоно ке, ичи. Мед эн герӟало гуртоос йыдылэсь урод ӟечлыксэ. «Путь Ильича» возёсысь ӧнерчиосын но арасьёсын пумиськылӥз милям съёмочной группамы. Куртчыны луиз ке пиньын, ай, куасьтыны золгес луоз на. Так тани, может, так куасьтэк понна али. Примерно где-то 12-13 должно сказать луоз. Пинь уг ни вормы. Пётр Широбоков йыды-тысьлэсь ӟечлыксэ эскере. Тыськез калтыны вуэмын. Но со векчи, туэ куазь зорыса улэмен, таза луыны шунды ӧз тырмы. Туэ кык арнялы бергес потӥмы уборкае. Зорыса луиз, кезьыт луиз и бергес вуизы ю-няньёс. Тани ӟегез моктыны в конце июля потаськом вал, туэ потӥм 10 августа гинэ ай. Соин ик ми бергес потӥм но. Обычно октӥськом ньыль комбайнэн ми 2000 гектарез толэзь. Толэзь или кӧня ке сомындалгес, 30-40 нуналгес октӥськом вал. Возёсын йыды 900 гектар муос вылын, 40 процентлэсь ятырез октэмын ини. Гектарысьтыз шорлыдын 25 центнер потэ. Та лыдпус гуртоосты шум уг потты. Уго 2014-тӥ арын 39 центнер утялтӥзы. Урод куазь сяна, музъем суретъёс но ичи, пусъё возёсын. Гектараз 50-60 килограмм поно ке вал, туэ 27 усиз. Туэ нырысьсэ удобрениосты пазян бордын тыршиз возёсысь азьмынӥсь Геннадий Ашпалатов. Со 26 арлэсь кема комбайнэн ара, удобрениосын ужан технологиез ӟеч вала. А то пазяськыса ветло но, маке туж но уг эскеро, вань сэрегъёссэ пазьгыны уг ветло. И ачим комбайнэн ужасько бере, адӟисько, соин ик мынам мылкыды появиськиз пазяны. Мылкыдын тыршо «Путь Ильича» хозяйствоысь ваньмыз ик комбайнэн ужасьёс. Кема аръёс ӵоже тыршисьёсыз октон-калтонэз гинэ ӧвӧл, кизён но утялтон ужъёсты ӟеч тодо, шуэ возёсысь агроном. Йыдылэсь-то тросгес возьмаськом вал. Лишней зоръёс быдтылӥзы йыдыез. Нёжалъёсын соос кореньёссы сисьмыны ӧдъязы. Йыды, в общем, уггес яраты лишней нюразьёсты. Отын синь со сразу чужектыны ӧдъяз, вож дыръяз ик. А вырйылъёсын чебер. Пшеницалы тани номыр но ӧз лу, со туж чебер туэ милям. Туннэ суперэлитной сортэз арамын ини, та нуналъёсы элитной выжыысь ю-тысез калтозы. Ваньзэ октыны быгатӥм ке, 30 центнер пала басьтыны кулэ, шуо гуртоос. Бӧрысь чабей борды кутскозы, со туэ 500 гектар мында. Нош али агроном мукет шугъяськонэн улэ. Туэ скал кутскисьёслэн куремзыя 13 гектар кушман мерттӥзы, нош октон техниказы ӧвӧл. Али уйпал ёросысь хозяйствоен юрттэт пумысен верасько. Светлана Вахрушева, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таӵе иворъёсын тодамы кылёз кутскем арнялэн нырысетӥ ужан нуналыз. Выльысь пумиськом ӵуказе ӵукна огдышем дыре. Ӟеч луэ.